Шъуипчыхьэшӏу, ныбджэгъу лъапӏэхэр, къытфэжъугъэгъу тӏэкӏу шъукъызэрэтэжагъэмкӏэ. Шъуипчыхьэшӏу, ныбджэгъу лъапӏэхэр, къытфэжъугъэгъу тӏэкӏу шъукъызэрэтэжагъэмкӏэ. Сыхьатыр хым едгъэжьэнэу щытыгъ, ау интернетыр хъущтыгъэпти, тӏэкӏу гужъуагъэу эфирым тыкъихьагъ. Сигуапэу пчыхьашъхьэ непэ сыкъышъуӏокӏэ. Гумэкӏыгъо непэ тыхэт, щыӏэныгъэм чӏыпӏэ къин тыригъэфагъ. Ау а чӏыпӏэм тызэрикӏыжьыщтыр, нахь псынкӏэу тызэрикӏыжьыщтыр тэры зэлъытыгъэр. Щэӏагъэ къызхэдгъэфэнышъ, тиунэхэм непэ тарысын фае. Тӏэ зэкӏэдзагъэу пшъэрылъэу къытфагъэуцухэрэр дгъэцэкӏэнхэ фае. Джащыгъум псынкӏэу гумэкӏыгъоу тызхэтри тыухыщт ыкӏи шъхьафиты тыхъужьыщт. Унэм уисы хъумэ, пшӏэн икъун ибгъотэщт, ар зэкӏэми дэгъоу шъошӏэ. Тызэрэлъэгъун тӏомэ, интернетым ащ фэдэ амалхэр къытеты. Видео, видеокӏэ зэпхыныгъэ зэдэтшӏын тлъэкӏыщт, тызэдэгущыӏэн тлъэкӏыщт тызэрэлъэгъузэ. Мыщ фэдэ эфир занкӏэхэм яшӏуагъэкӏэ тызэрэлъэгъун тлъэкӏыщт, тызэрэшӏэн тлъэкӏыщт. Мыщ фэдэ эфир занкӏэхэу Адыгэ ТВ-м ышӏыхэрэм лъэшэу яшӏогъэшхо къакӏоу сеплъы. Унэрыс хъугъэ цӏыфхэм мыщ фэдэ эфир занкӏэхэм яшӏуагъэкӏэ ӏэпыӏэгъу уафэхъун плъэкӏыщт, язэщ тебгъэун плъэкӏыщт, уишӏуагъэ горэ ябгъэкӏын плъэкӏыщт. Арышъ, Адыгэ ТВ-м лъэшэу сыфэраз мыщ фэдэ ӏофтхьабзэхэр зэрэзэхищэхэрэм пае. Бэмышӏэу мары тапэкӏэ щыӏэгъэ эфирхэм сэ сшӏогъэшӏэгъонэу салъыплъагъ, орэдыӏохэм сядэӏугъ, пщынаохэм сядэӏугъ, усэ къеджэхэрэм сядэӏугъ. Сэри пчыхьашъхьэ тӏэкӏу сишӏуагъэ шъозгъэкӏынкӏи хъун, шъуизэщ тезгъэункӏи хъун, усэхэм сакъышъуфеджэщт, орэд тӏэкӏуи къышъуфэсӏощт, сэ сымыорэдыӏоми, ау кӏо орэд къызэдэтӏощт, кӏэкӏэу къэпӏон хъумэ. Адыгэ лъэпкъыр лъэпкъ зышӏырэр, ыгу къытезгъаорэр, щызгъаӏэрэр адыгабзэр ары. Адыгабзэм фэгъэхьыгъэ усэ дахэу титхэкӏо цӏэрыӏоу Къуекъо Налбый ытхыгъэмкӏэ тиэфир къезгъажьэмэ сшӏоигъу. Ыцӏэр Адыгабзэр. Адыгабзэр, огу нэфынэу къабзэ, Насып нэгоу дахэ, Осы гъогоу махэ, Кӏэлэ джэгоу чэфы, Пщэсы лъэгоу шъэфы. Сабый ибэу хые, Щылыч ӏашэу пкъые, Уиныбджэгъумэ убзэ, Уиджэгъогъумэ бгыбзэ. Гъэбэжъу мафэу къерэщх, Шыблэ макъэу орэщх. Сэ сиощх, сищхы макъ, Сэ сигъашӏ, сыбзэ закъу, Сыщыгъаӏ, сыгъэпсалъ, Ущэӏэфэ сипӏалъ. Адыгэ лъэпкъыр цӏэрыӏо зышӏыгъэхэм ащыщ ежь къыугупшысыгъэ шъуашэу зэрихьэщтыгъэр. Тиадыгэ шъуашэ Кавказ щыпсэурэ цӏыф лъэпкъыбэмэ лъэпкъ шъуашэкӏэ аштагъэу зэрахьэ. Адыгэ шъуашэм идэхагъэ къизыӏотыкӏырэ усэхэри тиусакӏохэм бэу атхыгъэх. Ахэм ащыщ джы сыкъышъуфеджэмэ сшӏоигъу усэр зыер Къуекъо Налбый. Ыцӏэр Адыгэ шъуаш. Сишъау, мэфэкӏышъ непэ шӏухьафтын Сэ къыпфэсшӏын сыгу хэлъ. Учэфэу цӏыфмэ уахэтын, Гушӏуагъор угу ерэлъ. Мы джанэр уянэ о пфидыгъ, Лӏэхъупхъэм ифэшъуашэу. Зыщылъ, сишъау, къыозэгъыгъ Адыгэмэ яшъуашэ. Уятэжъ пфишӏыгъэу мыр щазым, Уянэжъ ыхъагъ лъэпэдыр. Плъэкъуитӏуи язи мыузын, Пфэшӏу къабзэх, шъэбэ дэдэх. Мыр цые, лӏыгъэм игъогу къин Къэмыщтэу пхырищыгъ. Ищытхъу ащ къушъхьэм нахь ин, Улӏынэу ори пщыгъ. Тыжьын бгырыпхыр убг къещэкӏ, Тыгъэпсыр теджэгукӏэу. Къыпылъхь ащ къамэр, уемыщэч, Ышӏыгъ. адыгэ гъукӏэм. Сишъау, о непэ ушъхьафит, угу щизэу ущыӏэнэу. Дашт тибыракъи, ащ тыфит, ташъхьагъ ар щыдгъэӏэнэу. Адыгэ шъуашэм усэ закъоп фатхыгъэхэр, орэд дахэхэри фаӏуагъэх адыгэ шъуашэм. Гущыӏэм пае, илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, журналистэу, тхакӏоу Емтӏылъ Нурбыйрэ композитор цӏэрыӏоу, мэкъэмэусэу ыкӏи орэдыӏо бэлахьэу Анзэрэкъо Чеславрэ Адыгэ шъуаш зыфиӏорэ орэд дахэр зэдаусыгъагъ ыкӏи сэ къэсӏонэу ӏизын къысати, къысфагъэшъошэгъагъ. Ащ мы орэдым щыщ пычыгъо заулэ къышъуфасӏомэ сшӏоигъу. Адыгэ шъуашэр тарихъ намысэу Кавказ илъэпкъхэм аштагъ. Пчыкӏэм уфэдэу пчэгум укъехьэ, Къашъоми зеогъэӏэт. Яй-яй, адыгэ шъуаш, дунаим ущызэлъашӏ. Яй-яй, адыгэ къашъу, налмэс-налкъутэу тикъашъу. Бгъэгу ищыгъэм шыр егъэуджы, Лӏыгъэм ишапхъэу хьазыр. Пшъэшъэ нэгушӏом гуахьэу зегъазэ, Исэе дахи кӏэракӏ. Яй-яй, адыгэ шъуаш, дунаим ущызэлъашӏ. Яй-яй, адыгэ къашъу, налмэс-налкъутэу тикъашъу. Нэнэжъ-тэтэжъмэ тфагъэпытагъэу тихабзэ тыгу имыкӏ. Ныбжьыкӏэу тиӏэр тэ тфэбэгъонэу нарт лӏыхъужъ хъунхэу тыфай. Яй-яй, адыгэ шъуаш, дунаим ущызэлъашӏ. Яй-яй, адыгэ къашъу, налмэс-налкъутэу тикъашъу. Яй-яй, адыгэ шъуаш, дунаим ущызэлъашӏ. Яй-яй, адыгэ къашъу, налмэс-налкъутэу тикъашъу. Ар адыгэ шъуашэм фэгъэхьыгъэ орэд. Адыгэ ныпыр, адыгэ быракъыр республикэм икъэралыгъо тамыгъэхэм ащыщ. Адыгэ ныпыр лъэпкъым ынап, инамыс, дунаим тыкъызэрэщашӏэжьырэ тамыгъэхэм ащыщ. Адыгэ ныпым ташъхьагъ зыщеӏэты, гухахъуи гушӏуагъуи ащ тэ къытеты. Быбат бзыу тамэу тэ пытэу утӏыгъ, шъхьафит щыӏакӏэм тэ тыкъыфэхъугъ. Адыгэ ныпым и Мафэ мары илъэс пчъагъэ хъугъэу зэкӏэлъпытэу хэтэгъэунэфыкӏы. Мэфэкӏыр мары къэблагъэ, ар зытефэрэр мэлылъфэгъум и тӏокӏырэ тфырэр ары. Адыгэ Республикэм изакъоп Адыгэ ныпым и Мафэ зыщыхагъэунэфыкӏырэр, ӏэкӏыб хэгъэгухэми, зэкъош республикэхэми мэфэкӏэу аштагъэу мы мафэр дахэу рагъэкӏокӏы. Илъэсих фэдизкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, адыгэ быракъым фэгъэхьыгъэ орэд дахэ ыпэкӏэ зигугъу къэсшӏыгъэ цӏыфхэм къысатыгъагъ, Емтӏылъ Нурбыйрэ Анзэрэкъо Чеславрэ. Ащ ыцӏэр Адыгэ быракъ. Ащи тӏэкӏу шъуезгъэдэӏумэ сшӏоигъу. Гущыӏэ дахэхэр хэлъых. Адыгэ лъэпкъыр бгъэпытэу, уцышъо дахэу быракъ, Жъогъо пшӏыкӏутӏур о къыпхэлыдыкӏэу, огу къаргъом зыщыоӏэт. Быбатэ, быбатэ тэ тибыракъ, адыгэхэм тибыракъ. Быбатэ, быбатэ тэ тибыракъ, республикэм ибыракъ. Лъэпкъыр дунаим щябгъашӏэу, хэгъэгу тамыгъэу утиӏ. Чӏыр къекӏокӏыфэ о ташъхьагъ уитынэу, тыгъэм игъунджэу къэшӏэт. Быбатэ, быбатэ тэ тибыракъ, адыгэхэм тибыракъ. Быбатэ, быбатэ тэ тибыракъ, республикэм ибыракъ. Адыгэр о къахэбгъэщэу, батырмэ лӏыгъэр ахэлъ. Адыгэ лъэпкъыр тэ зы тыхъужьынэу, тигугъэ лъагэу тыщыӏ. Быбатэ, быбатэ тэ тибыракъ, адыгэхэм тибыракъ. Быбатэ, быбатэ тэ тибыракъ, республикэм ибыракъ. Быбатэ, быбатэ тэ тибыракъ, адыгэхэм тибыракъ. Быбатэ, быбатэ тэ тибыракъ, республикэм ибыракъ. Быбатэ, быбатэ тэ тибыракъ, республикэм ибыракъ. Ари зы орэд дахэу адыгэ быракъым фэгъэхьыгъэу щыӏ. Ныбджэгъухэр иусэхэм, орэдхэм анэмыкӏэу пшысэ заули сыкъышъуфеджэмэ сшӏоигъу непэ. Сыцӏыкӏу зэхъум пшысэхэм синэнэжъ мы пшысэхэр къысфиӏуатэщтыгъэх, шъори зэхэшъухыгъэх къысшӏошӏы. Охътабэ ахэмэ ахьыщтэп, ахэр кӏэкӏы цӏыкӏух. Апэрэ пшысэм ыцӏэр Къамзэгур. Къамзэгур гъогум тетэу кӏо пэтзэ лӏы горэм ӏукӏагъ. А лӏым хьэкӏэ-къуакӏэмэ абзэ ышӏэщтыгъэ. Сыдэу пшъхьэ ина? ыӏуи Къамзэгум къеупчӏыгъ. Акъыл илъ, риӏожьыгъ Къамзэгум. Адэ сыдэу пчанэ псыгъуа? джыри къеупчӏыгъ. Сымэкӏэшхышъ ары, Къамзэгум ыӏуагъ. Адэ сыдэу пхэкӏ ина? Сыкӏочӏэшхошъ ары, риӏожьыгъ. Сыд фэдиз пӏэтыщт адэ? Сэщ фэдиз пцашӏо сӏэтын слъэкӏыщт, ыӏуагъ къамзэгум. Адэ мэкӏэшхыр, сыд фэдиз пшхын плъэкӏыщта? Зы коцыцэр илъэсым сфэхъущт, къамзэгум ыӏуагъ. Пфэхъумэ теплъын, ыӏуи, лӏым къамзэгур ыубыти, хьазырэу ицые илъым ридзи, зы коцыци ащ фырилъхьажьыгъ. Ежь иӏофмэ ауж ихьажьыгъ. Аущтэу хэтызэ, илъэс тешӏагъ. Лӏым къамзэгур щыгъупши, етӏани зы илъэс тешӏагъ. Илъэситӏу тешӏагъэу къамзэгур ихьазыры зэрэригъэтӏысхьэгъагъэр ыгу къэкӏыжьыгъ. Мыр псаужь шӏуа? ыӏуи, ихьазыры иплъыхьагъ. Къамзэгур псау, коцыцэм ызыныкъо джыри зэриӏ. Зы коцыцэр илъэсым пфэхъунэу пӏогъагъэ, илъэситӏум зы коцыцэ ныкъо нахь пшхыгъэп. Сыд ар зытепшӏыхьагъэр? лӏым ыӏуагъ. Сшъхьэ акъыл илъыти ары. Мы лӏым илъэсиплӏыкӏэ ыгу сыкъэмыкӏыжьынкӏи мэхъу сӏуи, гъомылэу сиӏэр илъэсиплӏэ зэрэсфэхъуным елъытыгъэу сыпсэугъ, къамзэгум ыӏуагъ. Гъэсэпэтхыдэ зыхэпхын плъэкӏыщт пшыс. Джыри зы пшысэ сыкъышъуфеджэмэ сшӏоигъу. Хэт нахь лъэша? Мыри синэнэжъ сыцӏыкӏу зэхъум сызыгъолъыжькӏэ бэрэ къысфиӏощтыгъ. Тхьакӏумкӏыхьэ цӏыкӏур чъи-чъи мылым тефагъ. Щылъэу егупшысагъ. Мырэущтэу сытезыдзагъэр лъэш дэдэн фае, зэ сеупчӏын ыӏуагъ. Мыл, мыл, улъэша? еупчӏыгъ ар мылым. Сылъэшмэ тыгъэм сигъэжъуна? ыӏуагъ. Тыгъ, тыгъ, улъэша? Сылъэшмэ ошъуапщэмэ сагъэбылъына? Ошъуапщ, ошъуапщ, улъэша? Сылъэшмэ ощх сыхъуна? Ощх, ощх, улъэша? Сылъэшмэ уцым сыришъуна? Уц, уц, улъэша? Сылъэшмэ чэмыжъым сихъуна? Чэм, чэм, улъэша? Сылъэшмэ тыгъужъым сишхына? Тыгъужъ, тыгъужъ, улъэша? Сылъэшмэ шхончаум сиукӏына? Шхончау, шхончау, улъэша? Сылъэшмэ сишхончыпс цыгъом зэпишхыкӏына? Цыгъу, цыгъу, улъэша? Сылъэшмэ чэтыум сишхына? Чэтыу, чэтыу, улъэша? Боу сылъэш ыӏуи, чэтыужъыр ытхыцӏэ къыригъэпшэу пӏэкӏорыгум къиуцуагъ. Мыри зы пшысэ гъэшӏэгъонхэм ащыщ. Кӏо, унэм Ныбджэгъухэр лъытэгъэкӏуатэ. Пшысэхэм ауж хырыхыхьэ заулэ къышъуфасӏомэ сшӏоигъуагъ. Хырыхыхьэхэр сэ къэсӏощтых, шъо джэуапхэр къэшъутхыщтых. Ытӏанэ шъуиджэуапхэм тяплъыжьын. Апэрэ хырыхыхьэр. Ар уимыӏэу зи пфаӏорэп. Дунаир зыгъэнэф, псыр зыгъэфаб. Къау-къау лъэрычъ, чылэр къэзычъыхь. Сыхьатэп, ау къытео. Тэкъэжъые гъонибл. Чӏы шъхьашъом алрэгъу фыжь теубгъуагъ. ӏэшӏур зыгъэдыдж, дыджыр зыгъэӏэшӏу. Мыхэм ямэхьанэхэр къыкӏашъутхэмэ, къэшъушӏагъэмэ, къэшъумышӏагъэмэ тӏанэ зэхэтфыжьыщт. Ом изытет инэшанэхэмкӏэ нахьыпэм адыгэхэм къэхъущтыр къашӏэщтыгъэ. Нэшанэу агъэунэфыщтыгъэхэм ащыщхэм джы шъугу къэзгъэкӏыжьмэ сшӏоигъу. Осыр чъыг шъхьапэм къыпынэмэ къэфэбэщт аӏощтыгъэ адыгэмэ. Пчэдыжь пщагъом мэфэ ошӏу къехьы. Чэщым осэпс къехымэ, мафэр фабэ мэхъу. Чэтыум джэхашъор ыупӏэстхъымэ, хьакӏэ къэкӏо аӏо. Убзэгу уецэкъэжьмэ, ӏэшӏу горэ пшхыщт. Нэбгыритӏумэ а зыр къызэдаӏомэ, ашӏоигъор къадэхъущт. Уплъызы хъумэ, зыгорэм уигугъу уилъэгъу шӏоигъу. Уплъызы хъумэ, зыгорэм уилъэгъу шӏоигъу. Мыхэм анэмыкӏэу джыри ӏурыӏупчъэхэр тыгу къэтэжъугъэгъэкӏыжьых. ӏурыӏупчъэ заулэ къышъуфэсӏон. Шы шӏуцӏэшӏум лӏы шӏуцӏэшӏу тес. Тыгъэу къепсырэм сыкъыригъэпси, сынэпс ткӏопс-ткӏопсэу къыригъэхыгъ. Къамылыбжъэ плъыжьыбзиблымэ псы плъыжьыбзибл арыт. Мы мыжъо жъогъэ бзыгъэ цӏыуцӏэшъутэхыр сэ зэрэсшӏомыжъо жъогъэ бзыгъэ цӏыуцӏэшъутэхым фэдэу ори пшӏомыжъо жъогъэ бзыгъэ цӏыуцӏэшъутэха? Мы бзыужъые кӏыгъэшкуашко, кӏыгъэшкуанлъэ, кӏэпӏэлъэтэ, кӏэпӏэтӏыер сэ зэрэсшӏобзыужъые кӏыгъэшкуашко, кӏыгъэшкуанлъэ, кӏэпӏэлъэтэ, кӏэпӏэтӏыем фэдэу ори пшӏобзыужъые кӏыгъэшкуашко, кӏыгъэшкуанлъэ, кӏэпӏэлъэтэ, кӏэпӏэтӏыя? Мы ӏурыӏупчъэхэри мафэ къэс къашъуӏохэмэ, шъубзэ нахь къытӏупщыщт, макъэу къашъуӏохэрэр нахь псынкӏэ, нахь къэӏогъошӏу хъущтых, нахь псынкӏэу къэшъуӏонэу шъуишӏыщт. Ныбджэгъухэр лъытэгъэкӏуатэ. Адыгэхэр дунаим анахь лъэпкъыжъэу тетхэм ащыщ. Тарихъ гъогу къин тилъэпкъ къыкӏугъ, дунаим щитэкъухьагъэ хъугъэ. Тызэпэчыжьэми непэ тызэхэхьан, тызэлъыӏэсын тэлъэкӏы. Мыбэми хэкум къэкӏожьхэрэм мэкӏэ-макӏэу ахэхъо, ау ӏэкӏыбым щыӏэ адыгэхэр бэкӏэ нахьыбэх. Чӏыгужъым къыкӏэхъопсыхэрэр бэкӏэ нахьыбэх. Непэ зэкӏэми тызфаер, хъопсапӏэу тиӏэр адыгэхэр зы чӏыпӏэ хъужьынхэр ары. Усэу джы сыкъызэджэщтым ыцӏэр Къэкӏожь, зытхыгъэр Лӏыхъукӏэ Гощнагъу. Къеблагъ, сикъош, къэкӏожь, хымэ хэгъэгу ущыӏэми, хэкужъыр о уичӏыгужъ, укъимыхъухьагъэу умышӏэми. Тэтэжъхэм яорэдыжъ, тянэжъхэм аӏэгу ифабэ уилъфыгъэ лъыгъэӏэсыжь, бгъэлъапӏэу уилъэпкъ ынапэ. Къушъхьэпсхэр сыгу имэкъам, жьы фабэм ощ пай сӏэпехы, Сипчэдыжьыпэ сэлам хыбзыухэм сфызэпырахы. Унэгъо ӏужъу зэдэӏужь тичӏыгу иӏагъ бэшӏагъэу, Тилъэпкъ тэгъэугъоижь, икъущт тиӏэр чӏэнагъэу. Къеблагъ, сикъош, къэкӏожь, хэгъэгу шъэныкъу уиунэр, Зы чӏыпӏэ зытэгъэшӏыжь, къыуаджэ чӏыгужъэу тянэр. Адыгэхэм афэгъэхьыгъэ усэхэри орэдхэри мымакӏэу тиусакӏохэм, тимэкъэмэусхэм атхыгъэх. Ахэм ащыщ джы къышъуфасӏомэ сшӏоигъу. Ыцӏэр Тыгъэм инур, зытхыгъэр Лӏыхэсэ Мухьдин. Адыгэ цӏыфхэр нэшӏукӏэ шъузэплъ, Дунаим тетхэр нэшӏукӏэ шъузэплъ, Тыгъэм инурэ къызэпэшӏэт, Тыгъэм инурэ. Адыгэ лъэпкъыр итэкъухьагъ, Уитыгъэ таущтэу непэ къохьагъ? Хымэ хэгъэгум огур щычъыӏ, Хымэ хэгъэгум. Адыгэ чӏыгу, сичӏыгу ӏэшӏу, Адыгэ лъэпкъ, силъэпкъ дышъ, Адыгэ огу, сиогу лъаг, Тыгъэм инурэ. Адыгэ чӏыгу, сичӏыгу ӏэшӏу, Адыгэ лъэпкъ, силъэпкъ дышъ, Адыгэ огу, сиогу лъаг, Тыгъэм инурэ. Цӏыфы гукӏэгъур гъашӏэр гъэдах, Адыгэ хабзэу анахь дах, Сыбзэ бзэрабзэу дунаим тет сиадыгабзэ. Адыгэ чӏыгу, сичӏыгу ӏэшӏу, Адыгэ лъэпкъ, силъэпкъ дышъ, Адыгэ огу, сиогу лъаг, Тыгъэм инурэу. Ныбджэгъухэр, джащ фэдагъ тизэӏукӏэ. Мыщ дэжьым сиуахътэ ыкӏэм фэкӏуагъ. Тхьашъуегъэпсэу къышъосэӏо, къысэплъыгъэхэм зэкӏэхэми. Сишӏуагъэ горэ къышъозгъэкӏыгъэмэ лъэшэу сигуапэ хъущт. Адыгэ ТВ-м эфир занкӏэм сызэрэхигъэлажьэрэм пае лъэшэу сыфэраз. Псауныгъэ пытэ шъуиӏэу, шъуиунэ, шъуиунагъохэм рэхьатныгъэ арылъэу, ошъогу мамырыр, мамырыр шъуашъхьагъэу, шъуузынчъэу илъэсыбэрэ шъущыӏэнэу зэкӏэми сышъуфэлъаӏо. Тхьэм ыӏомэ псынкӏэу мы гумэкӏыгъо тызхэтыр къызэтынэкӏын ыкӏи тызэрэлъэгъун. Хъяркӏэ Тхьашъуегъэпсэу.